Soit tu as trouvé maintenant la primitive grand H de x de la fonction petit h de x est égal à exponentielle x sur exponentielle x plus 1, qui s'annule en logarithme de 2, x appartenant à l'ensemble des réels. Je reconnais ici, pour la fonction h de x, une forme u' sur u, car si u de x est égal à exponentielle x plus 1, eh bien la dérivée u'x est égale, dérivée de exponentielle x, c'est exponentielle x, plus 1, quand on dérive, ça fait 0. Donc ici, la fonction h de x s'écrit bien u' sur u. Je sais que la primitive de u' sur u va me donner logarithme de u plus constante. Ainsi, je vais écrire grand H de x est égal à logarithme de u, c'est-à-dire e de x plus 1, plus constante. On peut simplement vérifier, si je dérive grand H de x, la dérivée de k me donne 0, et la dérivée de logarithme de u, c'est u' sur u, je retrouve petit h de x. Résultat provisoire, je vais utiliser une des données de l'énoncé qui me dit que la primitive s'annule en ln de 2. Ça signifie que grand H de ln de 2 égale à 0. Donc grand H de ln de 2 est égal à 0, donc 0 est égal à logarithme de exponentielle de logarithme de 2 plus 1 plus k. Nous allons ici simplifier assez aisément en remarquant que nous pouvons ici supprimer e et ln. Ainsi, 0 est égal à logarithme, il va nous rester ici 2 plus 1 logarithme de 3 plus k, de sorte que la valeur de k sera égale à moins ln de 3, si je fais repasser le ln de 3 à gauche du égal. J'encadre donc la valeur de k et je vais recopier ma primitive. Grand H de x est égal à logarithme de exponentielle x plus 1, et k c'est moins logarithme de 3. On peut laisser le résultat comme ça, ou bien se souvenir que logarithme de a moins logarithme de b est égal à logarithme de a sur b. Logarithme de a sur b. Donc logarithme de a moins logarithme de b, logarithme de a sur b. J'encadre le résultat. J'ai trouvé la primitive qui s'annule en ln de 2.